Palabra di Dios ta bisa den e buki di Lukas kapítulo 23 versíkulo 34, Hesus a bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Mi kier a invitá bo pa baha bo kabes, sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Tata Santu ku ta biba den alturanan di shelu, ku bo nòmber sea santifiká, glorifiká i alabá awor i pa semper. Danki, Tata, pa e fortalesa ku bo ta duna mi pa mi por soportá tur e atakenan di e enemigu. O Tata Santu, pordoná esnan ku ta papia malu riba mi pasobra nan no sa ku ta nan mes nan ta hasi daño. Pordoná esnan ku ta traha kòmplòt pa nan kita mi for di trabou, pasobra nan no sa ku e Yu di Dios nunka, nunka ta su so. Pordoná esun ku ta kibrando mi matrimonio pasobra e no sa kiko e ta hasiendo. Pordoná esnan ku ta trata na kibra mi sin ku mi a hasi nan nèt nèt nada. Pordoná mi yunan ku ta kana den mal kaminda pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Pordoná mi propio famianan ku a benta mi afó. Pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Pordoná tur esnan ku ta chèrchá mi pa motibu ku mi ta un kristian. Pordoná nan, Señor, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Pordoná nan, Tata, pasobra nan no sa ku ta abo nan ta chèrcha. Pordoná esnan ku ta kana i pasa mi bai sin bisa un bon dia, un bon tardi òf un bon nochi. Pordoná nan, Tata, pasobra nan no sa ku ta abo nan ta keda sin kumindá. Pordoná esnan ku pa sin motibu awe tin envidia riba mi. Pordoná nan, Señor, pasobra nan no sa mes kiko nan ta hasiendo. Pordoná mi koleganan di skol ku ta papia ku mi den mi kara i tras di mi lomba nan ta papia riba mi. Pordoná nan, Tata, pasobra nan no sa ku ta kontra abo nan ta papia. Pordoná mi kasá ku a duna mi karta di divorsio pa e bai ku e otro persona ku a bin den su bida. Pordoná tantu mi kasá komo e otro hende ei, o mi Dios, pasobra ningun di nan dos no sa kiko nan ta bezig ta hasiendo. Pordoná e ladron ku a drenta den mi kas ora ku mi no tabata tei i a hòrta tur mi pertenensianan i a bai bende nan pa droga. Abo sa ken e ladron ei ta, o mi Dios. Pordon'é, pasobra e no sa mes kiko el a hasi. Pordoná e atrakador ku a kita bida di mi famia pa e bai ku plaka ku e no a traha duru p'e. Pordon'é, mi Dios, pasobra e no sa mes ku el a kita bida di un yu di Dios. Tata, duna mi forsa pa mi pordoná esnan ku ta maldishoná mi. Yuda mi pa mi por dobla mi rudianan i resa pa mi enemigunan. Tata, bendishoná esnan ku ta odia mi i permití ku un dia nan kurason por habri pa konosé e Dios ku ami ta sirbi. No tabata fásil pa a pidi pordon pa mi enemigu. No tabata fásil pa mi por a hasi e orashon aki. Pero si Hesus mes a pordoná esnan ku a mat'é, kiko ta para pa ami? Kuantu mas ami mester pordoná mi debedornan? P'esei mi ta duna gradisimentu na Kristu Hesus, kende ta duna mi forsa pa a hasi e orashon aki, pasobra su Palabra a bisa mi awe, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, Orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.